Kali ini saya membagikan sebuah tutorial untuk pekerjaan yang sangat tidak sedikit rumit, tapi insya Allah mudah bagi saya. Ini adalah asnya apa ya, as gear Supra yang kalah ini, yang giginya habis rompal-rompal. Ini perkaranya ya biasanya dari gearnya yang jelek ya, dia putar-putar akhirnya ya termakan ini giginya. Dan kali ini saya akan mengelasnya, menambah gigi-giginya saja tanpa dibongkar mesinnya. Oke, kita lanjut guys. Oh.
Oke, sekarang lanjut dengan pengerataan di bagian sela-selanya ya, biar bisa masuk nanti ke dirinya. Saya gunakan untuk yenang bambungo. Batas bulu. Dan untuk melubanginnya nanti pakai gerinda ya, mesinnya diputar atau dibunyikan ya.
tadi sebuah pembuatan gigi ya, pembuatan alur giginya ya, giginya itu yang khas depan ya sudah lonyot akibat termasa usia yang tua. Oke, semoga video saya menginspirasikan kepada teman-teman saya semua, dan yang punya motor yang giginya rompal sudah haus, begini caranya ya, kasihlah saja, nggak usah dibongkar-bongkar mesin, ini terlalu menghabiskan uang lah. Kalau yang punya uang lebih nggak apa-apa, lebih baik kasih ganti yang baru, itu lebih aman, lebih fleksibel. Oke, jangan lupa subscribe video saya dan tombol loncengnya ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.